Bonjour les amis, c'est moi, Madame C. Hello friends, it's Madame C. It's time for our sound blends lesson. Aujourd'hui, on parle à propos du son E. Today the sound is E. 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 U. Quand E et U sont ensemble, ça fait le son E. Des exemples. Ready for the examples? E. Feu. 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 E. Peu. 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 Just a little bit. Un peu. Fleur. R. Fleur. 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 Merci d'avoir pratiqué le son E avec moi. N'oublie pas de pratiquer chaque jour. Thank you so much for practicing the sound blend E. E et U ensemble. E. When E and U are together, it makes E. Au revoir les amis!